Предприятисене кластер мелӗпе ӗҫлеме май туса пани экономикӑна ҫӗнӗлле аталантарма тата республикӑна хушма инвестици илӗртме пулӑшать. Кластер юхӑмӗн ӗҫ-хӗлне йӗркелесси, предприятисене аталанма майсем туса парасси тата вӗсен ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси. Ҫак ыйтусене республика ертӳҫи ҫумӗнчи халӑх канашӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Пӗр евӗрлӗ ӗҫ тӑвакан предприятисем пӗр-пӗринпе канашласа тата хӑш-пӗр ӗҫсене пӗр-пӗрне шанса пани кластер мелӗ шутланать те. Паянхи кун республикӑра виҫӗ кластер йӗркеленӗ. Электротехника, апат-ҫимӗҫ тумалли хатӗрсем калӑпласси тата ҫуртсем валли алӑк таврашӗ ӑсталасси. Вӗсене пурне те Раҫҫейри суту-илӳ тата промышленноҫ министерствин реестрне шута илнӗ. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Дмитрий Краснов палӑртнӑ тӑрӑх, 2022 ҫулта республикӑра тата 5 кластер йӗркелес тӗллевлӗ. Паянхи кун вӗсене реестра кӗртме кирлӗ хутсем хатӗрлеҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхра кластерсен ӗҫне йӗркелекен, тимлекен, ҫавӑн пекех предприятисем валли хушма инвесторсене явӑҫтарас тӗллевпе ҫакӑн йышши центр хута ярсан вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗҫ ларура. Тӗл пулура сӳтсе явнӑ тепӗр ыйту 2022 ҫулпа ҫыхӑннӑ. Камсене, мӗнле пулӑма халаллаҫҫӗ-ха ӑна? Икҫӗре яхӑн тема сӗннӗ, вӗсенчен виҫҫӗшӗ ятарлӑ сасӑлавра малти вырӑна тухнӑ. Пӗрисем ҫитес ҫула ял-салана, теприсем телейлӗ ачалӑха халаллама сӗнеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшӗсем хамӑр тӑрӑхри паллӑ е сумлӑ ҫынсене тимлӗх уйӑрма ыйтаҫҫӗ. Шӑпах общество канашӗн пайташӗсем те ҫак шухӑша ырларӗҫ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫитӗннӗ, халӑх валли ырӑ ӗҫ тунӑ, республика аталанӑвне витӗм кӳнӗ йӑхташсене тимлӗх уйӑрнине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ырларӗ.